Je vais vous dire 6 poèmes cueillis dans ce recueil que je vous montre, ces instants de grâce dans l'éternité, parus au Castor Astral. De Mélanie Leblanc. Un mot, un seul, pour dire l'immense de l'instant. Un mot, juste un mot, pour dire la grâce qui surgit. Parfois ce mot, ce seul mot, dans notre langue manque. Parfois ce mot unique, donne à voir, fait exister, exploser, jaillir l'enfoui, l'informulé, ce que l'on ne sentait pas encore vibrer. Ce mot, merci aux autres langues de nous l'offrir. Un poème de Guy Goffet qui est mort vendredi, hier. Il s'intitule « Laisse venir, laisse ». Et puis, laisse Mars aux oiseaux, à la jeune herbe acide, aux bourgeons. Ne tente pas un autre geste pour assouvir ta faim de sortir de l'hiver et du sombre. Que celui d'être là, les mains défaites, sans désir, dans l'abandon à ce qui vient. Laisse enfin courir sa chance à ta vie et de partir seul, hors de tes bras, comme un enfant échappé à sa mère et que l'air porte, insoucieux des appels, et qui un instant, rien qu'un instant, devient plume, flamme vive, poème, parmi les arbres qui ne dorment jamais. Un poème d'un jeune poète haïtien qui se nomme Jean d'Amérique. Ma chair tremble d'un feu nouveau. J'arrache mon visage à la douleur et mes fleurs ressuscitent du vide, rescapées des jardins de la nuit. J'entends l'aube frapper à ma porte. J'appelle mon corps. Qu'il laisse reposer le lit, qu'il laisse en paix les draps. Dans l'inertie de leurs plis, songe froissé par les ombres. Matin, j'appelle mon corps, qu'il brise le mur des heures lourdes, qu'il déchire son linceul, qu'il chante debout son poème. Assis près de la fenêtre, je défais mes nœuds. Devient soudain le nid d'une pensée oiseau. Le ciel me regarde par la vitre, les yeux ivres de lumière. Sur la petite tasse posée, le café médite dedans. La fumée monte, prière secrète à mes lèvres pour enfanter le jour. Ça va ou faut que je me déplace? De Béatrice. Ouais, mais il y a un piège. De Béatrice Bonhomme, moment d'arbre et de grâce. En grâce et fragilité, les arbres dansent avec leurs branches dans une chorégraphie de ramures. Ils accueillent un oiseau défiant le soleil et son chant de perles.
Très haut parfois, ils portent un nid qui fait bois avec leur tronc, et plume avec l'oiseau, et maison dans les arbres, les enfants cachés devenant ciel. D'un poète que vous connaissez sûrement, au moins de nom, Christian Bobin. La chambre de lecture est nue, peu faite pour recevoir. Point de ce luxe qui éparpille la vue, fragmente le silence du dedans. Chambre obscure où flotte pourtant une lumière qui n'est pas celle du jour. Dans un instant, viendra y tournoyer la poussière des ailes de mourir, de naître et d'aimer. Il suffira pour cela d'un livre heureux, d'une abeille noire et blanche, d'un rien. Seul, sur le bord de la fenêtre, ce panier de mots et de violettes fraîches, à peine entamé. Et le dernier, d'Olivier Barbaran, Frêle grâce. Dans un monde qu'on crucifie, reste l'amour de ceux qui tremblent, comme si la vie partout menacée trouvait refuge dans la chair. Arbre ou fruit ou velours humain, soit des pétales et des paupières, tout ce qui vit réclame enfin ta fraternité de souffrance. Pitié pour tout ce qui palpite, tambour d'un torse nu ou prairie sous la pluie. Fugitive statue de muscles ou de feuillage, corps qui passez, quelle tendresse j'ai pour vous.